akka ddunit aya, ayen akka ddunit aya. Yusef Ayli jamais ad iɛiwed ad s-yaf ixef-is neɣ ad d-iḍil rrbeḥ fell-as, ɣef wayen yexdem. Ma ulac alma mmuteɣ smekti-t-id. Ccafuɛa-inem a yemma s teɣzi n leɛmer-im, ma d netta eǧǧ-it i Rebbi, ur ttarra ara ar wul-im. Atan yella Raḥim, Ḥakim, ad ten-iḥrez Rebbi. Ay a Rebbi leɛnaya-k ɛawen-iyi. A Rebbi ili-k yid-i. Aql-i leḥqeɣ-d ar Lezzayer, leḥbib la lwali. Ay a Rebbi ldi fell-i tiwwura. Ad awiɣ tacebḥant-agi. Telha. Am qqareɣ awi ayen mi yehwa, nekk ad xellṣeɣ. Ṣaḥḥit, acu yi-yeǧǧan ad rnuɣ tagi d tazeggaɣt. Rnu tinna, rnu tagi. Yeɛni acu akken yeǧǧan ar tura? A weddi, alammi d tura i d-ufiɣ win i d-isawḍen ar dagi. Tufiq! Anɛam a Murad. Ruḥ kan charger ssiɛa-nni anda yella Labaci. Ah, sɛiɣ la commande ass-agi. Wac dxel-ik d ccɣel-ik? Allah ibarek! Ansi akka d-tekkiḍ akk s wannect-agi, a Ɛacur? Ansi? Ar Yusef. Wellah ar ɛṭik ṣṣeḥḥa. Annect-agi akk, s wacu i t-id-teqḍiḍ? Lḥemdullah imi tufiḍ am uxeddim. Mazal-iyi ad s-nernu aɣbel-iw. Annect-a i yellan berka. Nekk anif-i deg ad ṣebreɣ. Ṣaḥḥa-ik a Yusef. Ṣaḥḥa-ik. Twalaḍ a Yusef, yella rrbeḥ am akkagi. Ad neffeɣ, ad nečč i berra, ad nḥewwes. Twalaḍ? D ṣṣeḥ. D acu kan, ɣur-m ad d-tiniḍ ur xdimeɣ ara l'affaire ass-agi. Ala, ass-agi xedmeɣ l'affaire yernu mliḥ. Lameɛna a Yusef, cfiɣ acu i sɛeddaɣ deg uxxam-nni. Zgiɣ ḥebbseɣ iman-iw daxel n texxamt, i wakken ur selleɣ ara i yir lehdur, ama d yemma-k, ama d tameṭṭut n gma-k, ayetma-k. Aṭas i sɛeddaɣ a Yusef, aṭas. D ṣṣeḥ a Malika. Ur ttaggad ara. Ayen tesɛeddaḍ akk deg uxxam di lḥebs, ad am-t-id-xayfeɣ. Ihi mačči ḥaca ass-agi. Ad ternuḍ ad ɣ-tawiḍ ad nḥewwes, ad ɣ-tessufɣeḍ, ad ɣ-tawiḍ ɣer Lezzayer, awi-yaɣ ɣer lebḥer, awi-yaɣ ad nwali ddunit. Idrimen llan, meqqar ad neffeɣ ad nḥewwes. Amek ay kem-awiɣ ad tḥewwseḍ? I Massi yeqqar? Yah, Massi-nni d aɣbel. Massi-nni ad t-awiɣ ɣer yemma, yerna ad tesɣer din alamya. Awah, kemmini anda yella uproblème tettafeḍ-as-d la solution. Kullec yeshel mi yettxemmim wagi. D ṣṣeḥ. Waqila ass-agi-nni ad texdem la supérette. Ad yili lɣaci. Ih, yerna ad tafeḍ aṭas n lɣaci. La supérette-nneɣ ulac win tt-yesɛan. Ma yella win tt-yesɛan akk dagi, telha mliḥ. Rnu, Murad d mmi-s n tfamilt. Ijehra-yi akken yehwa la supérette. Ih, tura acu ak-d-iniɣ? Murad d ṣṣeḥ d mmi-s n tfamilt. Lameɛna ulac laman, err ddehn-ik, ddunit tfuk. Tesɛiḍ lḥeqq a Malika. Wissen amek i sen-teḍra i watmaten-inu? Ha-t-an diɣen. Tura ara yi-d-tjebdeḍ aytmaten-ik a Yusef. Ayɣer i txeddmeḍ akkagi? Aha, ur zeɛɛef ara a Malika. Dayen. Ečč a tarwiḥt, ečč. Ah. Ah, ah. A xala Ɛmer. Ečč a Massi a mmi. Acḥal i yewɛer lḥif. Acḥal i yewɛer win ur nesɛi ḥedd. Yiwwas kan i d-ruḥeɣ ɣer Lezzayer ad nadiɣ lxedma, teḍra-yi-d akka. Taqsiṭ-agi n usmektay-iyi-d umeddakel-nni i xedmeɣ deg ucanṭi. Ssen dɣa amek i s-teḍra. Ssen ma ixeddem. Ssen anda i d-yeggra. Akka. Ayen i k-iketben kan ad tɛiceḍ a bnadem. Akken i s-yenna Ccix Muḥend. Ayen iketben ur ifut. Ma d ayen ur nektib xas nfut. I k-yeɛfu Rebbi a Ccix Muḥend. Lḥal d tameddit. Lɣaci keččmen akk s ixxamen-nsen. Ma d nekk wissen anda rreɣ, wissen anda ara ṭṭseɣ. Lḥemdullah, iqbel-iyi-d winna ad xedmeɣ la supérette. Annaɣ a Rebbi, teẓriḍ ayen ɛetbeɣ. Teẓriḍ ayen nsiɣ i lehwa, i usemmiḍ. Ṣṣeɛd ur tqenṭiɣ. Ya ɣwafi. Ncallah kan ad s-ɛeǧbeɣ. Yefk ssuma lɛali. Annaɣ a Rebbi di leɛnaya-k. Rǧiɣ fell-i. Maɛlic, iḍ-agi ad kemmleɣ di berra. Ncallah azekka ad yeqbel ad ṭṭseɣ ɣur-s. Ya Rebbi di leɛnaya-k. Amek a mmi, tḥerceḍ ciṭuḥ i leqraya? Ḥerceɣ a setti. Akken i k-ttweṣṣiɣ. Ulac am leqraya di ddunit. Tin i s ara trebḥeḍ, i s ara teffɣeḍ ar tafat a mmi. I kemm a setti teɣriḍ? Nekk a mmi ur ɣriɣ ara. Ameɛna mačči d leqraya ur bɣiɣ ara ad ɣreɣ. Zik ur ɣ-tefki ara teswiɛt ad nɣer. I baba, ayɣer ur yeɣri ara? Baba ma yella yeqqar, deg wakken ixeddem kan d jeddi-m, yuɣal yettu leqraya-s. A setti, kkes aɣbel. Asmi ara imɣureɣ, ad ḥerceɣ, ad kem-ssufɣeɣ ɣer tafat. Ay amelḥan, ay aɛziz, ya Rebbi ad tilim ncallah. Ula d nekkini ad ḥerceɣ di lakul, asmi ara imɣureɣ ad ffɣeɣ d taṭbibt ad kem-ttdawiɣ. Ma ɣezzif leɛmer, dɣa d kemm kan ay ttdawin a yelli, ya Rebbi ad tiliḍ. Ḥrec kan. Ncallah. Ɣur-m leqraya ma yelli. Ur tettafeḍ yiwen nnig leqraya. Kem-iserbeḥ Rebbi a yelli. A setti, ma nekkini ad ffɣeɣ d apilote. Ay amelḥan. Ad tig Rebbi ncallah ayen tessaramem akk ad tawḍem. Ay amelḥanen. الصحة عليكم monsieur. الصحة عليكم، صحة عليكم. Ur kan xedmeɣ ad yeḥseb acḥal. Bon, tesɛam 750 000. Voilà. الصحة عليك، يرحم والديك. يرحم والديك. صحة. Gardez la monnaie. Merci bien, يعطيك الصحة. Aql-aɣ newweḍ-d. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Yusef. Ay k-iḥrez Rebbi. Ya lamma nṣubb-iyi. Ayen ɛyiɣ. Lli-aɣ-id la malle. Tefsiḍ? Oui. Kas wigi masin kan awa wigi. Awit ihi lqecc-agi, ad awḍeɣ ama d la supérette. Oh, tettaliḍ ara yid-neɣ? Ala. Tettɛeṭṭiḍ ara meqqar? Ih, xaṭer nniɣ-as i Murad, mecki d-wwḍeɣ ad n-awḍeɣ. Ih, akka, ar tasut. Ruḥ ihi, ur ttɛeṭṭil ara, ya. Akka ay Yusef. Bye bye. Ya Rebbi. Tlzem-iyi tkeffart a Yusef. Ad lḥuɣ fell-ak arma lliɣ-k tamdelt i Malika. Leɛǧeb ay a Ṛebbi. Axxam d axxam-is. Ad tečč akken i s-yehwa, ad tels akken i s-yehwa, ad teffeɣ anga s-yehwa, ad tḥewṣ anga tebɣa. Maca akkagi axir-as. Tethenna weḥd-s, axxam d axxam-is, cci, lehna, argaz-is am sudem n ṣṣbeḥ, Allah ibarek. A Yusef, a Yusef, ad wteɣ fell-ak alamma tenniḍ-iyi-d d kemm i d yemma. Axxam d axxam-im. Ad tiliḍ akken tebɣiḍ, ad tḍebbreḍ akken tebɣiḍ, akken i m-yehwa ad txedmeḍ. Ay d-tiniḍ ḥemmleɣ-kem kemmini, kriɣ yemma. Kriɣ yemma, ih, ih, ih. Mmet a Lǧuher, mmet, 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 mmet. Wwet aqerruy-im ɣer lḥiḍ. Ma ur tefriḥeḍ ara, xdem ayen i k-d-yehwan. Ɛeslama-k a Yusef. Kumam tleḥqeḍ-d? Yak nniɣ-ak mi d-usiɣ ad d-ɛeddiɣ. Ɛeslama-inek. Iwa ass-agi ça va, yella lɣaci? Nehher cwiya kan. Txuṣṣ lxedma. Yernu ya di lɣaci mačči aṭas i yellan. Awi-d kan la recette-nni. Yerbeḥ a Yusef. Amek, d aya i d-ikecmen? D ayen kan a Yusef, yak nniɣ-ak ulac lɣaci aṭas. Maɛlic, maɛlic. Ass-agi nɛeṭṭel, attan d 10. Ɣelqeḍ. Qlin a Yusef. Sani kečči? Ɣleq awal. Yak tella lxedma. Ṣṣbeḥ-agi d-yusa yesteqsa-d. Nniɣ-as uɣal-d taswiɛt, atan iruḥ-id ɣef 10 n deg yiḍ. Acu tessneḍ ad txedmeḍ tura kečči? Xeddmeɣ kullec. Ad k-ḍummeɣ, ad k-mesḥeɣ, ad k-settfeɣ sya. Sexdem-iyi kan di leɛnaya-k. Ula d nekk ttnadiɣ ɣef uxeddam akka am keččini. Azekka uɣal-d, lameɛna ad k-ttakeɣ 1 melyun i ccher. 1 melyun drus. Rnu-yi ciṭuḥ, xuṣṣeɣ. Tebɣiḍ akk ur tebɣiḍ ara, attan tewwurt annect-ilatt, ah? Dayen, yerbeḥ. Meɛna, sens-iyi deg yiḍ-agi. Ulac anda ara nseɣ. Ruḥ jab-d anda ara teṭṭseḍ, azekka ad waliɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɣelqeḍ, ɣelqeḍ a Murad. Ad d-tafeḍ ṣṣunub. Ad kem-yeɛqel leḥsab-ik, ad nruḥ. Ncallah yeqbel bab la supérette-nni. Yettban yewɛer. Ahat ad d-yeḥnin wul-is. Ma axeddam-nni ixeddem dinna ahat i yi-iɛiwen. Yettban-d mmi-s n tfamilt. Yeɣli-d yiḍ. Yal yiwen yejmeɛ s axxam-is. Yal yiwen igen, mačči am Fares weḥd-s, ur yesɛi amwanes. Annaɣ a Ṛebbi. Ay aggur wansi yeččur wul, kkes fell-as. S tafat-ik seḥḥer-iyi. Sedhu-yi ar d-yali wass. I targit sekcem-iyi. Sɛeddi lweqt s lḥerqa-s. Ruḥeɣ kan ad nadiɣ anda ara ṭṭseɣ. Iruḥ-iyi, azekka zik ara kkreɣ. Saḥit a Raḥim, xdem kan a Rebbi a mmi, xdem. Ɛeslama-k a baba, ɛad dagi telliḍ? Ɛeslama-k, wwḍeɣ s axxam uɣaleɣ-d. Lɛeslama-inek. Obligé ad nexdem, akka i ɣ-trebbaḍ. Akka. D lxedma i d lsas a mmi, iɣimi ur d-isawi ara. Ad k-yeɛfu Rebbi, d awal lɛali. Neɣ ulac acu ken-ixuṣṣen a mmi? Ha? Ma neqqim akka, aql-aɣ ngerrez, lḥemdullah. Ẓriɣ d acu ara k-d-iniɣ. Semyawit gar-awen. Axaṭer yiwen ma yeɛyu, ur yesfaq ara d yiman-is, ad as-yuɣal d reffu. Xas kkes aɣbel. Nekkni deg ugar-aneɣ nemsefham, u neɛdel ṭṭbiɛa. Yak d atmaten i nella, mačči d iberraniyen. Lḥemdullah, akka i tella temsalt a mmi. Ma d kečč a Raḥim, ayen teɣriḍ, ur d ak-isruḥu ara. Maɛlic, xas ur ufiɣ ara lxedma s diplôme-inu, aql-i xeddmeɣ, yerna di cci n baba, mačči ɣer uberrani. Ah, cci a mmi d cci Rebbi, u tura ad yuɣal cci-nwen. Wamma nekkini, aql-i d amɣar, leḥḥuɣ di leɛmer. Ad s-teɣzi leɛmer-ik, mazal lbaraka. Ncallah ad ɣ-tiliḍ. Ncallah. U cci-inu a mmi, ma ken-waliɣ tedduklem, tɛedlem, u bḥal iḍudan ufus. Ayen nniḍen akk, d zzyada. A xas ur ttḥebbir ara. Akken i ɣ-tṛebbaḍ, akken ad nili. Kkes aɣbel. Ad k-issefreḥ Rebbi. Akka, lehdur am wigad-agi i ḥemmleɣ ad asen-sleɣ. Lḥaṣul, nekk ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ ad qqimeɣ ciṭṭaḥ di berra. Yerbeḥ, ruḥ ad testeɛfuḍ, ruḥ. Raḥim. Ameskin baba, yezga d aḥebber fell-aneɣ. Yezga ad yettweṣṣi deg-neɣ. Rẓen akk iɣsan-iw. A Yusef, mazal ur tekkireḍ ara? Acḥal ssaɛa? Attan 8 ɣir. Yak tenniḍ-iyi-d ass-agi ara d-yas uxeddam ajdid. Ad s-tessekneḍ acu ara yexdem. Ruḥ tura kker. Ɣur-k ur ttɛeṭṭil ara, ha? Ad waliɣ Masin uqbel ad iruḥ. Ah, kem-ixdeɛ Rebbi a ddunit. Tezziḍ yes-neɣ akken ilaq. Akka, yiwen ad isizdig sya, wayeḍ ad d-ittarra lwesx syagi. Ula d Raḥim, acḥal ayagi ur t-ẓriɣ ara. Ur iban d acu i la ixeddem. Awa, ilaq tameddit-agi ad ssiwleɣ. Ad ẓreɣ meqqar d acu i la ixeddem. Yefka tazmert-is fell-aneɣ. Akka. Kik yehwa Yusef. Teǧǧiḍ weltma-k texnunes, ya. A Yusef. D acu? Izrin anda tt-setfeɣ? Diɣen wi ad as-teṭṭef, nekk awen-d-nniɣ anda tt-teṭṭfem. Iban umkan-is. Yerbeḥ a Yusef. Ɛeṭṭer fell-awen. Akka mi ara d-tawḍem ixeddamen. Ay xedmeɣ ṣṣbeḥ a winnat. Attan d 11 tura. Semḥ-iyi, yella d acu i yi-yeṭṭfen. Lmuhim, akken twalaḍ, nekk i d amɛellem n la supérette-agi. Ma ulac-iyi nekkini, twalaḍ aqcic-nni d-tufiḍ dagi, d netta i le gérant-inu, ilaq ad s-taɣeḍ awal. Yerbeḥ. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, anda i tzedɣeḍ? Ur sɛiɣ ara anda i zedɣeɣ. Leḥḥuɣ di tmurt ar tayeḍ. Imawlan-ik, anda i ten-teǧǧiḍ? Imawlan-iw, imawlan-iw mačči nekk i ten-yeǧǧan. I ten-yeǧǧan d zzman. Lmuhim, ur yi-d-yelli wara deg imawlan-ik neɣ, ẓer, awi-d kan lekwaɣeḍ-ik. Ur sɛiɣ ara lekwaɣeḍ. Ufiɣ-d iman-iw blac. Dagi d lha. Wa Murad! Anɛam a Yusef. A win axeddam-agi, mel-as d acu ara yexdem, awi. Ceggɛet-it kan ar dagi, nekk aql-i ad ttsettifeɣ. Ruḥ ad ak-d-imel d acu ara txedmeḍ. Yerbeḥ. tagi s i ttɛawaneɣ arraw-iw msakit. Mer mačči cwiṭ-agi n tebḥirt tili wissen amek. Ameɛna tahula d taqabact ur d-gliɣ yis-s, tili ad sxuxdeɣ akk cwiṭ tigyayin-agi akk, ad s-terreɣ akal, ad t-ḥemmreɣ akk. Ameɛna azekka ncallah mi ara d-sfeqdeɣ, ad s-kkseɣ akk iferr-agi awraɣ ad taf iman-is. Lxeḍra ma ur d-telhiḍ ara yid-s tebḥirt, ur d-tettelhay ara yid-k. Ur tesɛiḍ d acu ara k-d-tefk. Azekka ncallah ad sfeqdeɣ, ad s-kkseɣ akk wigi. Wissen Raḥim-nni aɛziz. Deg wasmi iruḥ, wissen amek teḍra yid-s di lxedma-nni. Ah, arraw-iw msakit. Mzeyya yefka-yi-d Ṛebbi lkuraǧ, aql-i ttesxuxuḍeɣ akk ukka cwiṭ n tebḥirt. Nekkini wehmeɣ deg wid yesɛan amerṣu n wakal, ma iwis annect-at, d lwiz, ad d-telhiḍ yid-s kul lxir ad k-t-id-yefk. Annect-a n leɣlawi, ǧǧan akk ayla-nsen. Sslam ɛlikum. Azul fell-ak a gma. Ur teḥwiǧem ara axeddam? Pour le moment, ur neḥwaǧ ara axeddam. Imi yella yiwen dagi qqaren-as Si Lhadi, yesɛa lqahwa, yezmer ad k-yeṭṭef. Lqahwa-agi attan akka d ukessar-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Ad iɛan Ṛebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lha lḥal ass-agi a ḥbibi, wah? Lha mliḥ a ḥbibi, wellah ar bien ass-agi. Wali kan i lɛibad ila wehma amek i xeddmen lxedma-ina. A wellah ar ken-id-ttxelliṣen s imelyan, lxedma-ina ur tt-xdimeɣ nekkini. Semḥet-aɣ kan ma ulac uɣilif ad nḍem. Wellah ar yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Nekkni ad nzizdig, kenwi ad tcennifem. Akka. Akka s tidi-w i d-ssaseɣ aɣrum. Mačči am kenwi. Ad wen-ttaken i baba-twen d acu ad teččem. Mačči ass-a ad d-temmektim. Ah, oui. Maɛlic. Ad ken-id-ihdu Rebbi d aya. Ttɣaḍen yilmeẓyen-nneɣ. Ḥemdullah, wwḍeɣ akk ar wayen ttmenniɣ. Qqneɣ-d Yusef ar ɣur-i. Awal d awal-iw, ṛṛay d ṛṛay-iw. Akken i yehwa i ixeddem. Ha, asmi tella temɣart-iw, Nna Lǧuhra. Ɛni s tɛemmed ay d-yaɣ taqendurt, neɣ ay yessufeɣ, neɣ ad iqeṣṣer yid-i. Awer awḍeɣ, ccafuɛa-nneɣ. Wanag Dda Remḍan, iṣaḥ-aɣ-d akk, uyaɣ ad d-nini awal zdat-s. Mi d-yekcem, ad nessusem. Meɛna lḥemdullah tura, wwḍeɣ akk ar wayen ttmenniɣ. Awal d awal-iw, ṛṛay d ṛṛay-iw. Lḥemdullah.